Voreng anghoi amen pen Sangita Tissopi aphan tangka kipidunvek abangphu bangphi atum pen pherangke amei kangni pon. Cash for Job abang pavir nangji pusi Karbi National Youth Council atum pen kehang pon. Mulus Teron Assam Police along Sub Inspector anghoi kachepalong thek apot rat atum pen karcho pon. Hormur hotar ador keso aputhak pen West Karbi Anglong Kheroni along irui pen arnisi kecho ithi along Congress atum kachesong pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon ik sinang. Sangita Tissopi aphan keduk det arat atum aphan voreng anghoi amen pen lakh lakh atangka chohanglo. Lapen rat atum pen semi ahok ketindun ajoksi longle aphelang chejor chot pen semi Sangita Tissopi aphan semi lakh lakh atangka chopidun do. Bonsemi non abangke labangso voreng anghoi rat atum aphan kelong pidik thidet ajoksi labangso alam ke non abangke rat angno cheklang hamlo. Labangso alam ke aputhak semi kedamtang Jakhong niphai 27 arni Sangita Tissopi pen pherangke amei ni ponsi lamklar chipi ponlo. Labangso lamklar alangli pen kepachini pon ateng pulo tangte rat atum pen la alangliphan ke labangso alam ke karbok tap ahok kali, alangli ke labangso tangka choden dun longle pusi labangso pherangke amei along semi ningje ponlo. Pakalek vek amonit atum abangke la Edward Tokbi lo. Edward Tokbi. Three abang hedi. Labangke neli ta, mane master sakori chorok dunlo. Alangli along hedi. Teron sangho along on Teron pu he. La me jon an. Teron sangho along kipi lok ke. Ko-an bang lelo? 35 jon pen hedi. Neli pen pen ta dolo hedi. Neli pen pen ta dolo 19 lakhs an lo ke. Laso alam ke aputhak pen Sangita Tissopi aphan voreng anghoi amen pen tangka kechopidun vek abangphu bangphi atum pen kedamtang Jakhong niphai 29 arni Diphu Press Club asai hem along pherangke amei ni ponsi Sangita Tissopi aphan lamvoi pidun thu. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke Sangita Tissopi abang lamklar kachipi pon labangke ahok kali. Athe nelitum Sangita Tissopi aphansi voreng anghoi amen pen tangka chopidun veklo. Lapen nelitum tangka kachopidun ahut semi lapunat Sangita Tissopi abangke bang pen kacherap puta dang pachinidunde. Tangka nangpilo tangte irui irui ni angbong pen nanglitum appointment alo longvekpo pusi nangpachinidunlo. Lasi nelitum aphan ke non abangke voreng anghoi nangpi thekthedet ajoksi prapjin pen labangso tangka nangchipi thuvek nangpo pusi tangka kachopidun vek abangphu bangphi atum pen sodak pen pherangke athengno ningje pon. Ke mane bang aphan Sangita Tissopi, Kabon Beypi asopi, alangli sakori pithek forest along pusi kipu, lasi neli bang pulo, nang la-an akethek pulote CM EM ta nangne ma nang pu neli arjulo. Arju pen neli bang kali he sakori kehang ke, neli bong atum aphan, neli ong asopi atum aphan, neli ong asomar atum aphansi neli hangpilo. Hang, to alang bang thek, sakori pithek o, nelong vang o, pulo alangli bang nelitum aphan nanghanglo, apinu abangsi nelitum aphan nangkehangche. Lasi chobai bo lake puta nelitum chiklo ejon alangphan porman la. Chobai, chobai. Anke lapen ta arjuje, alang ekdom vang phut vang, mane phone nang call si, poisa nangthon o. Chiklo ejon pen tame hopta isivet pen tame nelitum palonglok, palonglok. Kosonsi nangkepalong theklo o, pu neli arjulo. Apot nelitum ke Guwahati damphlut damphlut si nelitum ke sakori kepalong. Ba nangkethek ta oi kopi ansetlo pulo ne bang arjulo. To, kosonlo mante, mo pachobai ri de, mo nangpachobaidet pulote nanghem vangphluji. Te kodaklo poisa nangkethon nangji pulo, bank along nangthon noi. Koson pensi nangkepi thek ma oi nang pulo, o neke bank along ta bai dolo, forest along ta bai dolo. Rat, kisuman amonit atum aphan pakoi do o, kepachobai lake. Nelitum along pen poisa ponvek, anpen a-Hemphu atum anta, la kehang atum anta, nangchidun-et, nangchethekdunlok-et. Neke la-ansi kangtonlo bong atum. La dulir kachetop abang mate do. Dulir abang do. Dulir do. Nangli abang ke kopi a-post along pen la nangliphan ko-an la tangka nang-en ke? La neli abang ke forest department lo, forest guard pu ya le he. Anke lakh phli nangji pu ya lo. Anke lakh kethom kipi ahut abang ke dulir chetop. Aphi la lakh isi abang ke labang ke chetokte la. Ata ahem si thon namlo laso Sangita ahem he. Arideng si piveklo poisa ta. Neli pai, neli po, anke neli methang dolo. La-an. Kedamtang Jakhong niphai 29 arni Karbi Nationalist Youth Council atum pen semi pherangke amei inipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong along voreng ahoi amen pen kedukdet ariso ejang atum aphan tangka cho-en pensi kechongthui abang bang ingtonpon nangpo. Non het jong inut abangpi Sangita Tissopi pen semi kedukdet arat atum aphan sakori amen pen mate voreng ahoi amen pen tangka cho-en semi chongthuilo. Laso alam ke along semi kecherapdun do-an abangphu bangphi atum aphan semi sodak ningsaipon nangji lapen hem kangsam semi bengponvek nangji pusi Karbi National Youth Council atum pen sodak pen pachinipon. Nanglitum anuttin chini tahai po mene, cash for job pu alam ke akimi kalilo. EM CM arleng kethe pu amen pen, chini chethek pu amen pen la kedukdet arat avi chongsip pen tangka endet pen voreng pipedet lapuson ta dolo. Non het jong ta media thengno, media thengno an atumi ene atumi dik malom nangklang-iklo, inut abangpi amen lake Sangita Tissopi, alangli setame ke-ongdung kedukdet keboidet a-ove kimi atum aphan job nangpiji pu amen pen alangli alak alak kachongtipdun lapusonsi arjulonglo. Lapen kachinidun ateng pulotang as per media reports, la Sangita Tissopi pu abangpi alangli job kipiji pu amen pen approximately 52 lakhs lapuson chodet pusonsi alam ta nangklangpon dolo. Lasi nelitum song ahin pen kipuji abangke prapjin pen labangso aputhak cash for job komat matsi involvement doma, alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen FIR piponsi papanep lap nangji lapen nelitum kachini atenglo pulotangte labangso kechokche along cash for job along abangke Sangita Tissopi detji, tang Sangita Tissopi detji kali, ladak along ke akaprek kaprek atum ta do tahai. Lapen kachinidun ateng ke lahai along ke a-racket hitan si nelitum reports kelong. Lasi labangso aputhak abangke totally si tarlip si alanglitum aphan ingnang nangji lapen alanglitum kechotang atangka rat aphan pachitu aphansi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen alanglitum saidengpon nangpo. Lapen ison alam Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung. Monit atum abangphutin kedukdet keboidet abangphutin setame badu setame voreng amen pen ke tangka kipiji aphan ning hanghe. Ahem arit chejorset, chainong chejorset pen tangka kipiji aphan ning hanghe. Bonsetame kopi pulo non apor tangka kipi nangkok ti. Labang ilitum kachini ke kenangsot. Pinpur tame kedamtang arni ta nepotism pu aputhak ke nelitum chesongponlo council adon ri along ta. Haladak along abang ta kopilo keklang abangke keplang kiphi komane EM adon arap mane kethe keding adon arap political backing atumsi haladak ta sakori chepalong chot lapuson dolo. Haladak merit list along keklangdun kedukdet pu ajoine halangtum aphan ke pipedet lapuson ta dolo. Mat non abangke rat along isi message asonsi damronglo je Karbi Anglong Autonomous Council along ke merit basis pen ke piponpe pu, laso ajoine si ning kebi lason dokok apor ahut komane inut banghini fraud abangphu abangphi atum ke ale cho-en pensi ladak adak chijokdun pensi sakori nangpipo pu amen pen alak alak lapuson kecho ta alam ke nangdopiklo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen until and unless job recruitment process along fairness lapen transparency dengde tik ke lapuson alam ke nangklangbomlang. Lapen ako neli kipuji abangke labang non nangkeklang, non atumi idik het labang Sangita Tissopi aphan tangka kipi pen sakori longledet pu allegation kipi akoi karvakpon lahai abangphi atum ta kedukdet keboidet ahem pensi vanglo. Tangka kipi ke ning hanghelo, bonsetame kopi pulo pi nangkok ke. Kipi nangkok athe abangke Karbi Anglong Autonomous Council merit basis pen pipe ke. Sakori ke majok rar idu. Labangso sakori alanglitum non kachepalongji aphan le kalili kalanglang atovar si dam nangkoklo. Lasi directly or indirectly Karbi Anglong Autonomous Council atum si youths atum aphan cash for job anatthu a-line kapadamji aphan ke alanglitum si encourage lo pusi neli kipu damji. Lapen nanglitum anuttin chini tahai lo mene Karbi Anglong Autonomous Council along ke sakori kachepalongji aphan ke EM CM ahem dam nangkok. Lake alam kimi kalilo. It's a open secret. Tangte inut abangphi abangphu sakori kachepalongji mane CM EM ahem dam nangkok pulo tangte haladak ta keplang kiphi jakong idu atum si longji. Komane EM a-backing avedet, mane CM a-backing avedet, komane tangka avedet atum longledetji ke. Lake, lasi nelitum ahin pen ke labangso cash for job ajutang pajutji pulo tangte kinep chot kechokche la Karbi Anglong Autonomous Council ahin prapjin pen la 30 department along recruitment process an ke transparency lapen fairness abang dovek nangpo. Kali pu tangte kevangji lang a-ove atum ta kachojokdun aphan ke phere dokpo, kali setame kaphere phere dokpo, la-an det kali alanglitum ke. KAAC atum pen seme laso asai kechoklemdun abangphu bangphi atum aphan keso dak pen akangsai kipi pon thekthe ajoksi lapuson asai langno keklem abang aphi-ong nangkam onglo puta KNYC atum pen pachini ponthu. Lasi laso aphuthak seme so dak pen akangsai kipi ponji lapen rat atum aphan klardak pen pachini ponji aphan gengke akenangsot lo puta KNYC atum pen pachini pon. Nelitum asong ahin pen ke stand ke klardaklo, non pu-an nepotism ahin pen kedamtang arni chesong bom na, kevangji arni na chesong bompo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ithebetlo puji, ladak along abangke alanglitum kapeprai aphan klemo, kali putangte nelitum kevangji lang arni abangke sodak pen chesong bom, mare labangso kachesong ke do or die lo nelitum ahin pen ke, lapen nelitum non isi kamatha nangkok athe, athema lapuson aphong aphong kopi pulo nangcheplang baret ke fraud atum. Komane political backing, political party, komane political politician atum ladak backing pidun doma. Lapen non matha nangkoklo, je Karbi Anglong Autonomous Council atum ta alanglitum dojoi ateng lo putangte alanglitum ta kacherap do. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum Sangita Tissopi labangso cash for job along kacherapdun ave pulotangte prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen action enlo, alanglitum labangso aphuthak abangke stand clear chepaklang, kali putangte kevangji lang arni abangke rat atum mathadetpo, Karbi Anglong Autonomous Council atumsi ketoilo pusi mathadetpo. Lapen ison alam ipu kangtung, Karbi Anglong Autonomous Council ke non kopisi mandetlo, isi industry asonsi mandetlo. Dak along abangke keplang kephi atum si boreng le puno, contract le puno, keplang kephi atum aphansi pivaret kedukdet keboidet, ariso ejang lo mane piponpik. Lasi nelitum thihek pen kipu kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council Authority non kacharibom CEM, EM atum ke pro-rich. Alanglitum ke kedukdet apharman kali, alanglitum ke kedukdet keboidet ahotur pusi neli pudamji. Hanjanglangso Langtuk Rongpi arong amekar karlitang Jona Singh Teron lapen Sika Rongpipi atum asopo Munish Teron abang kedamtang arni sitame Assam Police along satlang tokdunsi kangtui angdeng mate kangtui anghoi Sub Inspector anghoi kachepalongdun. Kedamtang Jakhong niphai sirkep arni abangsi All Assam along pen 750 Dima Hasao pensi labangso satlang tokdunlo. Lapen labangso satlang tokdet pen kedamtang Jakhong niphai ingkoi ra kethom arni abangke labangso satlang sitame pangdakponlo. Labangso satlang pangdakpon abangke bang pharo hini ra phokep atum ke-undun atum angbong penke bike alangli inutvet pusi Munish Teron pen pachinidun. Alangli adap phrang kekar kachepaduk lapen labangso apor kachepi lapen alangli achor donrap atum pen cherap chetudun pensi alangli labangso satlang undunlo pusi alangli ahin pen pachinipon. Labangso aphuthak sitame lapunat alangli Assam Police along lapunat SI anghoi kachepalongdun thek apot donrap lapen tebok terai atum pen sitame ning arong pen alangliphan karcho asai dengpon. Kardom, nanglitum dak media through pen dak pen neli abangke la bhorti lo 2006 neli Sontira alongsi voreng varsai kelong duncheng. Laso ahut ke constable rank pen neli non klembom klembom. Lapen non ke ASI an non longtanglo. Arnisi, 9 tarik laso achiklo, July alo la neli dak mane, Diphu alongsi interview non aphan mane itum kadokave department exam pidun pen through un pen non ASI areng abang long lapen ako nelitum Karbi atum ta hadak ta chetong do, lapen kelong atum ta aphai neli inutvet kali, bangpho bangthrok ne do. Lason athaksi ako neli tame non abangke, Assistant Sub Inspector non longdet pen ako non abangke non choklemdun bom ke Umrangso Dima Hasao alongsi do. Lapen ako ansose neli keklemdunji aphan tame non rong atum aphan tame nongme non kevanlo. Ako neli henlo non kelongcheng. Lapen ansose neli ta kepaprang aphan bor-i ponji aphan neli ta ako ning do thulang. Non kethe keding atum aphan tame lason nangcharlidun pulote pusi neli ning matha. Lapen neli hem asor atum ta nang support dunlo. Lapen ketok kelang pen lok tame, kedo kethak tame hem kedo nangkedopi punon, nangkeklempi punon kadokave neliphan tame ning chethe pen nang support dun pen neli ta lahai chepaduk ning aronglo. Pen non long pensi ansi ta ning aronglo. Rongsi kadokave atum tame hirjume nangpi pen neli ong, neli ni, neli phu kadokave, neli tipi, neli ik atum hirjume pen. Lasi neli la-an kabor-idun pen tame la-an chepalongdun pen neli ta isi, ning kethelo, ning arong ta thelo. Lasi neli keningje pu ke dolang, sitame an pading-o-elo. Lasi, Non neli aphrang kevangji aphansi ansose kopine kabor-idunji aphan ta neli ining arlo ke kaita kopine chesik ta dolo. Non ma nangli posting konat lo ante? Neli Umrangso Dima Hasao district alongsi dobom. Lasi non athana Umrangso athana under si do. Lapu. Lapen ako non bang konat nangpithuji ne. Lapu. Ako nelitum bang ke lake exam ta do tumbo biti. So alam. Te nangli, itum arjupanglo kekat punon ajat punon kethurdap. Kadokave chepor-i pen lo lasi. Kopuson ko-an apor pensi nangli kekat ba kethurdap puson dola? Kethur te lapu te 3:30 adap si thur nangji. 3:30 pen lo tangte field along abang ke baji 4 ba baji 4 ra chitim te le atang. Lapen laso dak ban physical pen danglok, lapen kecho kejun along tame sab isi timetable angse. Lapen kesang longpo abang ke lake ajo meyang ho ban velo. Lapen anerlo tame chodet pen ho class dam nangji, class damdet pen ako parade PT te klem phi nangji lapulo. Lasi lason chepaduk abang ke lake ako emethang physical ahin pen ta nangkok, lahai abang ke physical alongsi mesen lote lahai tame keklem kedam mon, e-ok kepar tame lahai me ponbom nangkok, lapen ako along ke keso kun-e to alam tame lahai alongsi klembom te, ing-ar lote, monit atum keklem kedam mesen. Active. Non kachiribom paribeton sorkar atum pen hormu hortar ador keso kekhang undekthe ajoksi kedamtang Jakhong niphai 28 arni West Karbi Anglong Kheroni along Irui Pnar Nisi kecho hithi along Congress atum pen kachesong asai kedengpon. Labangso kachesongpon along Socheng Block Congress Committee amaiphu Birendra Rongpi, West Karbi Anglong Congress in-charge lapen APCCI akonchunbang Apurba Bhattacharya, West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Singh Teron, dun amaiphu Bijoy Teron, West Karbi Anglong Mahila Congress Committee amaiphi Kareng Phangchopi, West Karbi Anglong District Congress Organizing Secretary Sotro Singh Teron, Youth Congress amaiphu Augustine Enghi, lapen penang Congress aphan aning kethe asong japo asong japi atum sitame labangso kachesong along cherap chetudun. সমগ্ৰ দেশৰ লগতে আমাৰ ৰাজ্যখনত যি নিত্য ব্যৱহাৰ্য খাদ্য সামগ্ৰী, ঔষধ, petrol, diesel, LPG চিলিণ্ডাৰকে ধৰি গৃহ নিৰ্মাণৰ সামগ্ৰীৰ যি অস্বাভাৱিক মূল্য বৃদ্ধি ঘটিছে, ই সৰ্বকালৰ অভিলেখ ভংগ কৰিছে। ৰাজ্যত যে এখন চৰকাৰ আছে, দেশত যে এখন চৰকাৰ আছে, তাৰ কোনো অস্তিত্ব নোহোৱা হৈছে। সাধাৰণ মানুহে এতিয়া দুবেলা দুমুঠি খাবৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লগা হৈছে। আৰু মোদী ডাঙৰীয়াই কয়, "सबका साथ, सबका विकास।" विकास किसका हुआ है? पूरे देश में दो ही आदमी का विकास है, एक तो अदानी का हुआ है, दूसरा अंबानी का हुआ है। সাধাৰণ মানুহে ক'ত টেক্স দিয়া নাই? চাউলৰ দাম হঠাৎ 5ৰ পৰা 10 টকা বঢ়াই দিয়া হ'ল। কাৰ স্বাৰ্থত বাঢ়িছে চাউলৰ দাম? কংগ্ৰেছৰ শাসনত এটা ৰন্ধন গেছৰ চিলিণ্ডাৰ যেতিয়া 424 টকা আছিল, তেতিয়া স্মৃতি ইৰাণী ডাঙৰীয়া, বিজেপি দলৰ নেত্ৰীসকলে, নেতাসকলে চিলিণ্ডাৰ কান্ধত তুলি লৈ আহি কৈছিল, "महंगाई बार बार, अगली बार मोदी सरकार।" আৰু মোদী ডাঙৰীয়াই কৈছিলে, "आने वाले समय महिला का विकास होगा।" क्या यही विकास है? 400 रुपया वाला सिलेंडर এতিয়া 1200 रुपया में खरीदना पड़ रहा है। এইটোৱেই বিকাশ। কংগ্ৰেছৰ শাসনত 60 টকীয়া, 70 টকীয়া মিঠাতেল এতিয়া আহি প্ৰায় 200 টকাত কিনিব লগা হৈছে। এইটোৱেই अच्छे दिन। আটাৰ দাম, চেনীৰ দাম, এইবিলাক যি হাৰত বাঢ়িছে, তাতকে ডাঙৰ কথা হৈছে যে শাক পাচলিৰো যি অস্বাভাৱিক মূল্য বৃদ্ধি ঘটিছে। চৰকাৰে কয় যে আমাৰ কোনো নিয়ন্ত্ৰণ নাই। বিলাহীৰ কেজি যদি 5000 টকাও হয়, যোগান মন্ত্ৰীয়ে কয়, "মই একো কৰিব নোৱাৰো।" তেনেহ'লে মন্ত্ৰী Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangbi, kardom.